كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Умдатул Ахькам дуьйцуш схьадогӀуш дара, Китабу Сиям. عن عائشة رضي الله عنها, Ӏаишатах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча, كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان, Рамадани тӀаьххьара 10 ден чохь иӀтикаф деш вара иза. حتى توفاه الله تعالى, АллахӀан герга ша дӀа а ваьлла, дӀаваххалца иӀтикаф деш вара иза. ثم اعتكف أزواجه من بعده. Цул тӀаьхьа и Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан хӀусамнаноша иӀтикаф дира маьждиг чохь. وفي لفظ, кхечу лафзангахь деана хьадиса: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان, Делан Элча вара хӀора Рамаданахьа иӀтикаф деш аьлла. ИӀтикафа иза тӀаьххьара 10 де маьждиг чу дахкара, и Лайлатул Къадр буьйса ларош, Ӏибадат деша, цунах иӀтикаф олу. فإذا صلى الغداة جاء مكانه الذي اعتكف فيه. ТӀаккха ша оцу маьждиг чохь иӀтикаф дечу хенахьа, ша Ӏуьйра ламаз дича, ша оцу маьждиг чохь хьалаьцна йолу шен меттига, ша Ӏибадат деш, дӀа а вуш, хьалагӀоттуш, ша хьалаьцна йолу меттиге юха хьа а вогӀуй, цига шен Ӏибадат дора цо аьлла. ХӀокху хьадисехь лууш дерг: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. Делан Элча ву-кх вара-кх Рамадан тӀаьххьара 10 ден чохь иӀтикаф деш маьждиг чохь. طلبا لليلة القدر, Лайлатул Къадр буьйса лохуш, цунна тӀе нислур вацар те ша бохуш. بعد أن علم أنها في تلك العشر. Шена хиъначул тӀаьхьа и Лайлатул Къадр буьйса тӀаьххьара 10 ден чохь, тӀаьххьара 10 буьйсан чохь ю аьлла. واستمر يعتكفن كل سنة. ТӀаккха Делан Элча хӀора шарахьа и 10 де лароша, оцу 10 ден чохь йолу 10 буьйсан Ӏибадат дора цо. حتى توفاه الله تعالى, шен хан тӀе а кхаьчна, и Далла герга дӀаваххалц. ثم اعتكف أزواجه رضي الله عنهن. Цул тӀаьхьа Делан Элча дӀаваьлча, цуьнан хӀусамнаноша иӀтикаф дира-кх. من بعده, цул тӀаьхьа, и Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, يطلبن ما طلب, цо лохуш хилларг лохуш иӀтикаф дора цара, ай Лайлатул Къадр буьйса. وإذا صلى الصبح دخل معتكفه. И Делан Элча оцу маьждиг чохь ша хьалаьцна йолу шен меттиге дӀаводара иза Ӏуьйра ламаз дой. ТӀаккха, وهو ما يحتجره من المسجد. ТӀаккха оцу маьждиг чу ша шена хьалаьцна, хӀинца, масалан, хӀинца го-кх вайна маьждиг чохьа иӀтикаф дечу хенахь, хӀора шен дӀавуш шен меттиг хуьлу-кх хьалоций. Ша цу чуьра араваллалца маьждиг чу шен хӀума елахь, охьайиллий, цига шен меттиг хуьлу-кх цунна. ТӀаккха иштта меттиг яра Делан Элчанан, ша Ӏуьйра ламаз дича, оцу шен меттиге дӀаводара иза юха Ӏибадат дан. ТӀаккха иштта меттиг للخلوة وقطع العلائق عن الخلائق. ТӀаккха ша цхьа а виса лаьцнера Делан Элчано и меттиг, нахаца йолу уьйр дӀахадеш, АллахӀ цхьаьнца виса ша Ӏибадат деш. ما يؤخذ من الحديث. ХӀокху хьадисехь вай хьаоьцуш долу пайданаш хӀун ду аьлча, مشروعية الاعتكاف وأنه من سنة النبي صلى الله عليه وسلم التي يحرص عليها. И иӀтикаф дан мегаш хилара, вай динехьа и деза хилара, Делан Элчано иза, цунна суннат и хилара, Делан Элчанан ша лардан дийш, цу тӀехь къахьега дийш, и дан хьажа гӀерташ, лардан дезаш и суннат хилар а гучудолу вайна кху хьадисехь. فائدته وثمرته, цу иӀтикафан пайда хӀун бу, цунна хьаболуш стом хӀун бу цу иӀтикафан? هي أن يقطع المعتكف علائقه عن الدنيا وما فيها. ТӀаккха ахь и иӀтикаф дар хӀокху дуьненца а, хӀокху дуьнен чохь долу хӀума, дуккха хӀуманаш ма ду тахана хьо Ӏибадатехь дӀахьийзош волу. Оцу хӀуманашах хьо дӀахада, ويخلو بربه, АллахӀаца хьо цхьаьна виса, ويتلذذ بمناجاته, оцу АллахӀе кхойкхуш, цуьнга хьесталуш, и марзо ахь ийца, وجمعه نفسه وخواطره وأفكاره عليه وعلى عبادته. ТӀаккха хьан ойла а, хьан дегӀ а, шадерг а, массо а хӀума ахь сацадан, АллахӀан цхьаьна, АллахӀан ойла еш, АллахӀан хьайн дегӀ тӀедерзош, хьо АллахӀан тӀеверзуш, массо а хӀума АллахӀан тӀеверзар, Ӏибадатан тӀеверзар, и шадерг а дало хьоьга иӀтикаф дан хьо хӀоьттича. Амма арахьа хӀокху дуьненан хьолаш дӀахьийзо хьо. Иштта и пайда бу оцу иӀтикафах хьаболуш. أن اعتكاف النبي صلى الله عليه وسلم استقر أخيرا على العشر الأواخر من رمضان. ТӀаккха тӀаьххьара Делан Элчано дина долу иӀтикаф тӀаьххьара йолу 10 буьйсанахь дина аьлла, иштта сецна. لما يرجى فيهن من ليلة القدر. Оцу 10 буьйсан чохь сатуьйсуш йолун дела и Лайлатул-Къадр буьйса хир ю аьлла. ТӀаккха иштта кху хьадисехь долу пайданаш ду-кх: أن الاعتكاف سنة مستمرة لم تنسخ إذ اعتكف أزواجه عليه الصلاة والسلام بعده. И иӀтикаф сецна дац-кх Делан Элча дӀаваларца, сецна дац иза, хӀунда аьлча цуьнан хӀусамнаноша иӀтикаф дина дела и дӀаваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха иза сецна доцуш, кхидӀа а дӀалелаш долу суннат ду иза. Иштта хӀокху хьадисехь пайданаш ду-кх: أن وقت دخول المعتكف مكان اعتكافه يكون بعد صلاة الصبح. ТӀаккха маьждиг чохь хьайна Ӏибадате вахьйийла кечйина йолу, хьо дӀавуш гӀоттуш хьайна Ӏибадат дан кечйина йолу меттиг, иза, и меттиг Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀавоьдий, Ӏибадат деш дӀавуллуш и хан ю иза. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀавуллуш, Делан Элча санна дӀавуллур ву-кх Ӏибадатан чу волу. أنه لا بأس من أن يحتجر المعتكف ما يخلو به، إذا لم يضيق على المصلين. ТӀаккха хӀокху хьадисехь гучудолу-кх, нахана, ламаз дечу нахана, новкъарло еш ца хилча, хьайна цхьа меттиг лаца магар цу маьждиг чохь. لما أخرج الشيخان عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن يعتكف أمر بضرب خبائه فضرب. Хьайна меттиг лаца мегар ду, нагахь санна хьо нахана готто еш вацахь, ламаз дечарна. Иза хьо цига дӀа а вуш, хьалагӀоттуш, Ӏибадат деш, нахах дӀа а къаьсташ, цига Ӏеш хьайна. Цу маьждиг чу цхьа меттиг лаца йиш ю. ХӀунда аьлча, Бухари, Муслимо дийцина-кх Ӏаишатигара, Делан Элчано ша иӀтикаф дан шена лиъча, цо шена, чийтар, оьрсийн маттахь аьлча, палатка туху олий, маьждиг чу, шена, билггал цхьа ша дӀакъаьстина меттиг, палатка тухуьйтура цо шена олий. ТӀаккха иштта кху хьадисан пайданаш а ду-кх, يؤخذ من معنى الاعتكاف ومن مقصده أن المعتكف يجتنب الجماع ودواعيه. ТӀаккха хӀокху иӀтикафан маьӀна ду-кх, оцу иӀтикафан Ӏалашо ю-кх, и иӀтикаф деш волу стага хӀусамнанах кхийтар, цунна генавала веза иза. ХӀусамнанах кхийтарх генавала веза иза, цу тӀе бугуш болу некъах а генавала веза иза. والخروج عن معتكفه لغير حاجة, шен хьашт доцуша оцу иӀтикаф деш йолу меттера аравалара иза генавер ву иза, аравуьйлур вац и маьждиг чу. ويجتنب أعمال الدنيا, тӀаккха дуьненан белхашах а генавер ву иза, من المعاوضات والصنائع ونحوه. ТӀаккха иштта цхьа хӀума юха, цхьа хӀума хуьйцуш, дуьнен чохь беш болу мах бу кхузахь буьйцуш болу. Цхьа хӀумаш хуьйцуш я цхьа хӀумаш юхкуш, и хӀумашах генавер ву иза, дерриг дуьне дӀа а тосий, цу иӀтикаф деш, цу чу Ӏибадатан чу вулур ву иза. وأن يقل من مخالطة الناس لغير اجتماع في ذكر أو قرآن. ТӀаккха оцу чохь, оцу маьждиг чохь болу кхечаьрца цхьаьна ваха а хуьйшуш, эрна къамелаш дарх, иза генавер ву иза, нагахь санна АллахӀ хьахош я Къуръан дийшаш иштта цхьа вовшахкхеташ иштта бацахь цхьана метте. لأن هذه الأشياء وأشباهها, хӀунда аьлча хӀара хӀумаш а, иштта цунах тера хӀумаш а, منافية للاعتكاف, оцу иӀтикафе йолу, долу маьӀна, цу иӀтикафе йолу Ӏалашо иза дӀайоккхуш хӀума ду иза. ИӀтикафа нахах а, дуьненах а хер волий, АллахӀана тӀеверза, АллахӀ цхьаьнца виса, иза ю цуьнан Ӏалашо оцу иӀтикафе. Иштта оцу хӀокху хьадисе пайданаш ду-кх: أن شرط الاعتكاف أن يكون في مسجد تقام فيه الجماعة. ТӀаккха бехкам бу иӀтикаф кхочуш хила, иза ахьа жамаӀат хӀоттош йолу маьждиг чохь ахьа иза дар. لقوله تعالى, лекха волу АллахӀа аьллан дела, أستعيذ بالله: وأنتم عاكفون في المساجد, шу маьждиг чохь севцан иӀтикаф деш а долуш аьлла. ТӀаккха хӀокху في المساجد аьлла кхузахь, маьждиг чохь, маьждигаш чохь аьлла. Маьждига иза жамаӀат хӀоттош ца хилча, цунах маьждига а ца лору, цундела, لئلا يفضي اعتكافه إلى ترك الجماعة. ТӀаккха и хӀунда ду жамаӀат хӀоттошчиг чохь де аьлла? ХӀунда аьлча ахь жамаӀат йоцучиг чохь ахь дича, оцу иӀтикафо хьо тӀевуьгур ву-кх жамаӀатех хер валар. أو إلى تكرار الخروج إليها كثيرا. Я оцу жамаӀате юха со бохуш, сих-сиха аравийла везар ву хьо оцу маьждиг чу. И хӀума ца хилийта, жамаӀат хӀоттош йолу маьждиг чохь дара иза бехкам бу. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.